Yn cychwyn y cyfan oll i ni fan hyn ynghylch y Defaid. Ar ail ddiwrnod y sioe, mae bryd mwyaf niferus y cylch, sef y Texel Glas. Ac yma wrth fy ochr i fwynhau'r cyfan oll, mae'r ferch dalentog iawn yma, Elin Rattray o Ffos y Fuwch Aberystwyth. Elin, croeso ato ni. Fi'n gweud talentog, achos ti'n dalentog o popeth ti'n neud, o feiriad i stoc, i arddangos, a hefyd ti'n neud gemwaith. Ydw, nes i cychwyn busnes gemwaith fi'n dros lockdown, elegant yna fe, yn neud gemwaith. So, bach o pocket money. Rwy'n bach gwahanol, fe. Ond y Texel Glas, mae'r rhain yn rhywbeth pwysig iawn i ti, a mae diadell dy hunan dy ti a dy frawd Steffan, efe? Ni'n cafon ni cafon ni 2 dafod cyntaf ni yn 2005, gydaethon nhw draw o Belgium, Lofty a Dizzy oedd enw nhw. Enwa da! Yn union. A wedyn, so ers ni wedi tyfu'r diadell, a erbyn nawr mae da ni tua 20 o ddefed magu. Mae ni wrth ein bod e'n dangos nhw mewn sioe lleol ynghyd ar sioe frenhinol dros y blynydde. A mae fe'n bit da yn fe, dechrau yn y sioe fach a wedyn camu mewn i'r sioe fawr. Mae fel rhyw fath o gam cyntaf yn dywe, yn gosod y seiliau. Ydy, yn union. Ni'n dangos yn sioe Llanellar a sioe Aberystwyth. So, dechrau efo cael bach o brofiad yn y sioe bach cyn dod i'r sioe frenhinol. Wel, mae Paul Tippett yn mynd fel cath i gythrel fan hyn beth gyntaf y bore y beiriad, a fe'n barod wedi rhoi y gwobre allan. Yn gyntaf dwi'n credu mae'r adnabyddus yn dyfe. Maen nhw'n fan hyn o hyd yn dangos Sarah Gibbons o Aberhonddu, a wedyn Henry Jewett yn ail, wel llongyfarchiadau nhw yn dyfe? Da iawn. Mae'r ddau ni yn adnabyddus yn dangos yn sioe ar hyd y wlad i gyd, so da iawn. Dwi'n nhw'n hir hwnna, dyfe? Wel, na, fi'n gael sgwrs ydyn iawn gyda Sarah sy'n yn hen lawr yr ddangos yma ac yn mwynhau o flwyddyn i flwyddyn. Wel, Sarah. Hello, darling. This is a regular occurrence, isn't it? It's just lucky, I think. It's great and it's a bit cooler today. Yeah, very pleased. Yeah, you must be. I am very, very pleased. So what's this round we've got then? This is What More Chaos. Sired tup, 4-year-old tup he is. He's our stock tup, one of our stock tups. And he's worked well for you? Yeah, brilliantly, yeah. He's got a daughter coming out a bit later. Is she as good as him? She's got different parts on her, really. She's quite nice. She's a yearling, yeah. Yeah. We've only got 3 here, so... Good. Yeah. Nice to see you again. Thank you, darling. And enjoy, because I know you will. You always love it, don't you? Yeah, I do. Have a good one. It's nice to be back, isn't it? It is. It's lovely. Perfect. Just a little hot, maybe. Yeah, we're fine now. Keep cool. Thank you so much.